Það allavega eitthvað langt liðið, í dag 28. október, það cirka hádegi og þetta þáttur 12 hérna á YouTube-rásinni minni. Ég heiti Fanney og ég önnur leiturinn á bakvið systrabönd handritun. Þið sem eru að koma aftur, þið vitið allt. Þið sem eruð að kíkja á þetta í fyrsta skipti, bara velkomin. Hérna tala ég það sem ég verið að prjóna og gadd og bara allt og ekkert og algjörlega hispurslaust. Ég að hugsa að byrja því að, þið sjáu þetta varla. Ef ykkur skildi að taka eftir því, þá hérna svona smá kúla á enninu á mér. Ég ætla bara að byrja því að adressa þennan fíl í herberginu. Dundraði hausnum bara í andekskap. Ekkert hættulegt, menn ég ekkert gat eins og þegar ég dundraði bílhurðinni í augabrúnina á mér, sko. Ákom, sko, gat. Úff, þetta sauma allt. Við vorum að koma úr 4 daga vetrarfríi. Það var vetrarfrí mánudag og þriðjudag, miðvikudagur í dag, já. Það var vetrarfrí mánudag og þriðjudag í skólanum í eldri stráknum og við ákveðum bara að taka okkur frí líka. Og fyrir leikskólastrákin líka. Og mamma kom hérna á mánudaginn og gisti okkur einu nótt, fórum ykkur rúnt í Skagafjörð og já, annars erum við bara búin að vera svolítið heima að taka til. Við vorum að taka til í herberginu sem ég í núna. Þetta svona 40 fermetra geymur undir bílskúrnum, þar sem við erum með púlborð og gamla eldhúsinnréttingu og vorum að setja gamalt sófasett þar niður og gamalt túbusjónvarp og gamla Family Game tölvu sem svona Nintendo. Þannig að þetta verður svona, þú veist, leikherbergi og geymsla. En við þurftum að taka svolítið vel til hérna því við hrúum svolítið mikið að drasli hérna niður þegar við fluttum. Það helmingurinn á búslóðinu okkar búin að vera í bílskúrnum síðan í júní. Og það bara af því að við vorum að flytja Tindó út úr húsinu sem við keyptum hérna á Siglufirði, fluttum í vor. Og vorum að flytja Tindó út úr þessu húsi. Nefnum hvað þeirra hús var ekki alveg tilbúið, en nú eru þau svona, já, þau eru eiginlega flutt inn í það. Þannig að það eru búin að vera svona tilfærslur í gangi áfram og við fengum pípara hérna þar síðustu helgi held ég til að leggja hita í, eða tengja hita sem var búið að leggja í stéttina fyrir utan, mjög skemmtilegt. Og við þurftum að rýma til í bílskúrnum til að hann kemur stað. Og þannig að við neyddumst til að fara að færa til þetta sófasett. Þá neyddist ég til að laga hans til hérna og þú veist, þetta bara eitt leit á öðru og ég búin að vera að taka upp úr kössum, þú veist, svona, þið veitir, dúllið sem maður hefur í hillunum hjá sér og svona, þú veist, það svolítið vantað hana, það að vera svolítið heimilislegt hérna. Við erum bara, þú veist, ennþá að koma okkur fyrir að brjálæði að gera allt sumar og, en þetta allt að koma. Og, sagt, já, annars bara, þú veist, ekkert svo sem að frétta. Þú veist, það bara þetta sem á dagskrá. Við erum búin að vera fulla að pakka jólabjór niður í brugghúsi. En við maðurinn minn eigum og rekum Segul 67, brugghús á Siglufirði. Jólabjórinn kemur í búðir 5. nóvember held ég, þannig að við erum búin að vera að pakka og pakka. Þurfum að pakka í þessari viku helgina meira. Og ég ætla að hjálpa þeim þegar þeir eru að því. Svo bara, já, það eitthvað fleira. Ég veit ekki. Jú, ég var í síðustu viku sendi ég frá mér tæplega 100 hespur gaddhespur til Eddu, í Gaddbúð Eddu og þar vorum við að fylla birgðir af merin og hör gaddni sem 90% merin og 10% hör
og hún var að fá nokkra liti af því og þú veist, uppfyllingu á liti sem hún var búin að fá. Og svo sendi ég henni líka lit sem verður tilraunaeldhúsi fyrir nóvember, tilraunaeldhúsi 7. Það er svona verkefni þar sem Edda hefur verið að senda okkur litrunum sem eru hjá henni myndir og við litum eftir þeim. Ef þið kannast ekki við þetta, ég held að flesti kannast við þetta nú þegar. En ég ætla ekki að sýna hann hér því að það er leyndó þang til 1. nóvember. En Edda er búin að fá hann. Og mér og hörgarni sko, ég að fara að prjóna næst úr því. Það er alveg svoleiðis. Og ég á að ég gerði smá mistök, ég gerði ekki mistök. Ég bara ekki vön í að það var svo þétt bundið garnið að það var gallaður hjá mér. En á það er kolamáli sem er bara svona kokksgrár. En út af því að hann fyllti ekki alveg upp í að þá sendi ég þær ekki frá mér. Ég var með 8 svona hespur. Og ég ákvað að yfirlita þær með Utopíu. Þannig að hann er svona ekki, hann er svona brún bleikur blær á honum og kemur aðeins betri gegn þar sem að, þú veist, var ekki mikið svart. Mér finnst það mjög skemmtilegur. Og að því þetta er meira en á hörgarnið, þið sjá það eru svona hvítir flekkir í. Þetta er hörun, hann litast ekki. Og þetta er single ply innspinna og ótrúlega, þú veist, það fellur svo vel, það er svo dreipi út af hörnum. Þú veist, það er tiltölulega létt en samt svona fellur. Og þannig var nú það. Ég litaði líka óvart, eða óvart og ekki óvart. Þetta var líka eitthvað sem ég lagaði og það yfirlitaði. Þessi er svona núna appelsínu bleik með svona sterkum appelsínugulum. Ég á nú bara 2 svona. Og svo var ég að lita aftur Cozy. Hann er ekki búinn að fást í smá tíma. Alltaf er hann ógeðslega fallegur. Þessi 2 var líka geggjaðir saman. Og eins að þá er ég eitthvað skotin í þessu kombóði. Þetta er hérna Verðuvalla blárra. Hann er búinn að vera núna í tæpa mánuði í vefverslun. Búið að fara, ég er búinn að lita hann aftur sem sagt, hann kláraðist. Og það er eitthvað svona, þú veist, ég er ekkert rosa bleik og blá típa en oh my god, mér finnst eitthvað svona, þú veist, það er svona svipur hreyfingi. Jafnvel allar þessu saman. Og ég ætla ekki að sýna ykkur meira garn núna, eða sérst ekki meira af mínu garni. Næst er í rauninni, næst er ég að fara að lita fyrir jóladagatalið. Ég er ógeðslega spennt, það verður sérst 13 mínihespur og ég er búin að vera að fá í hús smáhlutina sem verða með í. Ég er í samstarfi við eina konu sem býr nú bara hérna beint fyrir neðan mig. Og hún gerði daldið fyrir dagatalið. Og svo er ég líka búin að vera að fá hluti að utan. Ég misti mig pínu þannig að ég held að það verði svona cirka aukahlutur, það verður örugglega aukahlutur á dag, þessa 13 daga. Það miða við að þú opnir þegar jólasveinninn koma. Og það eru 7 eða 8 dagar til eftir í vefverslunni. Þannig að ef þú viljið tryggja ekki þau, þá getið þið gripið þau. En ég mun aldrei gera fleiri en þessi dagatöl sem eru til núna inn í vefverslunni. Hreinlega bara af því að ég á ekki, þú veist, aukahlutin í það. Og mun ekkert lita, þú veist, mínihespuna sem að verða í því verða bara one of a kind, sko. Og ég er búin að plana litapalettuna alveg út í rauðan dauðan. Það verður mjög skemmtilegt. Það fóru djöfis og rók hérna. Ég bara, ef þið heyri í vindinum að afsakið, en ég held ég sé á besta staðnum upp á hljóðið því að þetta er niðurgrafið nema það er 1 gluggi hérna. En ég held að heyrist ekki of mikið í honum. Nú er ég að skoða hérna
Ég skrifaði henni punta, hvort sem þið trúið þið ekki. Jóladagatal. Já, og það alveg eitthvað að gagni núna inn á systrabönd.is, ótrúlega satt, alveg nokkri litið til og 9 litið sem ég gerði og svona. Og það núna út október, það mappaður inni sem heitir bleikur október eða eitthvað. Og þar allt gatt sem eitthvað bleikt, meðal annars þetta hérna, sem eiginlega rautt en samt svona pínbleikt. Og 20% af sölunni af því gatni, öllu bleiku gatni, rennur til Krabbameinsfélags Akureyrar og nágrennis. Við tókum okkur saman nokkrir handlitarar eða flestir og gerðum þetta. Kristíne Vastnes með þess að bjóð til hérna bleikan október liti og einhverju uppskriftir okkar, mjög skemmtilegt. Edda og Ardís og Guðlaug held ég gerðu uppskriftir og til að leggja söfnun inn í lið. Já, nú held ég hætt að blaðra. Oft geri ég þetta í lokin en þetta lenti hérna efst á blaðinu, þannig ég bara byrjaði á því. Peysan sem ég er Crazy Heart. Þetta bara svona, hann dálítið vel hnöggrótt. Þetta munstri hérna, þetta Crazy Heart eftir Tanis eða Tanis Fibrests og ég bætti hérna á ermina munstri. Og þetta úr DK grófleika og ég prjónaði hana á mannum minn og valdi litin eftir því. Svo ég gerði hana úr non-súpuvosmerinum, sem ekki súpuvosmeðhandlu meira en öll. Og það sem gerðist var það að í einhverju kasti, allt sem ég litaði, í einhverju kasti að þá ákvað ég hendinni í þvottavélina. Nei, ég hef enga afsökun. Það svona 1,5 ár síðan þetta var. Enga afsökun. Ég bara veit ekki hvað ég var að spá. Ég vissi alveg áhættuna og ég var tilbúin að taka, ég skil þetta ekki. Ég held ég hafi bara verið eitthvað sem myndi ekki minnka svo mikið eða þæfast svo mikið eða eitthvað. Nei, hún þæfðist. Eins og sjá að þá, hálsmáli á að geta standa svona, sko. Og peysan passar á mig en ekki hann. Axlastykki við erum nú mjög svipið, við erum náttúrulega jafn há og svona. Og hérna, passar hún alveg á hann, en axlastykkið varð of þröngt. Þannig að ég nota hana bara. Og þetta bara svona cozy peysa. Hún náttúrulega, hún mjög illa farin af því ég setti hana í þvottavél. En ef þetta væri súpuvosmeðhandlu, þá það allt í lagi, sko. Þannig að þetta var bara klúður. Það var bara, alltaf að prjóna. Ég kláraði, nú ætla ég bara að sýna ykkur hvað ég er búin að vera að prjóna. Ok, undanfarið náttúrulega 2 eða 3 ár síðan ég gerði þessa. Ég kláraði peysuna hans Nökkva míns, þessa 4 ára. Síðast var ég byrjuð á annarri erminni. Nú ég búin með hana og hann búin að nota hana dálítið, þvoð hana og hann búin að nota hana í leikskólanum og svona. Og það eru 2 ermar, sko. Þetta bara basic. Ég fylgdi lykkjufjölda á Tin Can Knits peysunni Flax. Flax. Og þetta 2-falt. Ég tala oft þetta Le Petit lambswool sem fæst í Gabboðettu. Og ég sýndi ykkur hann síðast þegar ég var að prjóna hana. Og ég svo gáði að ég ekki með svona fyrir og eftirmynd, sko. En ég sýndi ykkur hann síðast af því að hún, ullin, hún belgir svo út af því þetta hrein lambsull
hún beldi sig út við þvott. Þú veist, ég þvoði hana bara, þú veist, ég skólaði bara úr henni í höndunum, en einhvern veginn þegar gatnið blotnaði þá fór þetta alveg eins og ég talaði um. Sérst, ég var að tala um að ég héldi að það sem myndi gerast var að lykkjunum myndi líma svolítið mikið saman og jafnast. Og þú veist, það hefur gerst og hún er bara ótrúlega hlý og góð en samt létt. Ég fór með, þetta eru 50 gramma hespur, ég fór með 2 heilar. Þetta er ekki 150 gram, 105 gram kannski. Þannig að ég notaði gatnin alltaf 2-falt og bjó bara til þetta mynstur og hún er eins og framan og aftan. Og hérna, já. En hann er búinn að nota hana rosa mikið, við erum rosa ánægð með hana. En svo náttúrulega var ég að tala um síðast, ég ákvað að gera húfu við. Og hún bara var til. Og ég átti alltaf mikið að velta því fyrir mig hvort ég ætti að hafa svona frjálsa uppréttingu eða ekki. Og sko, ég ákvað að gera það því að hann er alltaf svona, þú veist, hann vill tosa hana niður og þú veist, ef þetta væri bara fast, hérna, skilur, saumað sem sagt hérna. Já, það sem ég var að spá hvort ég ætti að gera hana en ég myndi sauma þetta hérna eða brjóta innaf og sauma hérna og gera þá mynstri hérna. Eða hvort ég ætti að hafa hana þannig að ég geti bara ráðið uppbrótinu. Að ég vildi hafa hana samt, þú veist, 2-falt yfir eyrun. Þetta var ákvörðunin og ég sé ekkert eftir því að getur hann haft þetta sem, þú veist, hann nær yfir eyrun á hann svona en svo getur hann líka, þú veist, tósa hana aðeins niður hérna og hann fá hana meira niður á hnakkan eða eitthvað skilur. Ég man ekki alveg, sko, ég fitjaði upp á, held ég jafn margar lykkjur og er í hálsmálinu á peysunni. Ég man ekki hvað það er margar, 74 kannski, eitthvað svo les, minni það. Jú, það eru 74. Peysan er sko prjónuð á prjóna stroffið var held ég á 4 og peysan sjálfur prjónuð með 5. En ég held að hafa hún svolítið þéttari þannig ég prjónaði hana alla á 3,5. En eins og sagt gatni skilur, ég gerði 2-falt, var með 2-falt gatn, sama gatni og notaði bara afganginn. En ég fitjaði upp hérna sem sagt, jafn margar lykkjur og er í hálsmálinu á peysunni og ég fitjaði upp með svona túbular, þú veist, kastan sem ég veit ekki ennþá hvað heitir á íslensku. En þú veist, það kemur þá svona eins og þetta sé bara, samskeytin eru bara svona og það er svo, þú veist, stretchy af því að ég vildi ekki að þeir eru brotið upp á hana, þá vildi ég ekki að hann drægist inn hérna, skilur. Ég vildi ekki að uppfitið væri of þröngt. Svo bara gerði ég munstrið sem er saman munstur á í peysunni og sneri henni svo, já, ég gerði það örugglega á réttunni, sneri henni svo og prjónaði svo bara slétt. Hring eftir hring og bara, ég veit ekkert hvað margar umferðir, ég bara slimpaði. Og svo tók ég út á 7 stöðum í staðinn fyrir 6. Af því að, þú veist, hann vill meiri svona kollu, þú veist, eða það fara að vera ómikið eitthvað svona slát sérna þá er hann pirraður. Þannig ég ákvað að taka bara út fyrir eitthvað hratt, tók út á 7 stöðum í annar hverju umferð. Og nýtti hann svo bara saman. Þannig að þetta er hérna, setti á snúðinn. Mjög krútlegur í þessu. Man ekki hvort ég á einhverja mynd, ég má auðvitað ekki taka mynd af honum í nýjum fötum, ég þarf hann að taka einhvern veginn á honum svona óvart. Og setja hann inn. Heyrðu, ég gerði annað, sem sagt, áður en, já, það sem gerðist og gerðist örugglega mörgum fleirum er það að
Leyniprjónið Slipstravaganza hjá Steven West. Þau búið að eiga hug minn og hjarta síðustu daga og vikur. Ég byrjaði á því náttúrulega að leita í nokkuð sett í það og var að selja þau og hjálpa fólki að velja í sett. Ég gat ekki valið liti fyrir sjálfa mig. Nei, ég þurfti að hringja í Lindu. Já. En það áður en ég byrjaði á því að það ákvaði að reyna að klára eins mikið á Sorrel-peysunum minni og ég geti. Og ég kláraði búkinn. Ég ekki byrjuð á ermunum af því að ég kláraði búkinn bara rétt áður en að leyniprjónið byrjaði. En, við við hvað framan og aftan hérna. Já, hún snýr svona. Þetta dýrið inn. Nú erum við komin í næsta litin. Og svona verður feitið í henni. Og ég bara... Veitu, ég gerði meira að segja hérna tubular bind-off eins og í uppskriftinni. Ægilega dugleg. Hún bara, ég náttúrulega búin að fara í hana, passa bara fínt. Hún svona beggi eins og ég vildi hafa hana. Og nú þarf ég bara að gera ermar á hana þegar leyniprjónið á Steven búið. Ég bætti svolítið í hálsmálið, bara því mig langaði að hafa nú svona ekta kósí. Hérna náttúrulega byrjaði ég að feita inn lit nr. 2 og svo lit nr. 3 hérna. Ég er bara rosa ánægð með hvernig það kemur út. Það er ótrúlega skemmtileg. En liturinn náttúrulega ég var með, bara ólitað móhair. Silki móhair frá mér sem sagt og svo voru hinni litirnir 2 frá Hue Logo, Colorado. Þessi og þessi. Það eru hérna og hérna. Og síðasti liturinn var hérna frú Valborg. Ég er búin með minnst af honum. Hann hérna. Já, mest eftir af þessum hérna. En það er náttúrulega fyrir það að ég er náttúrulega ekkert eftir að nota þennan aftur. Þetta verður braggangur. Af því að hann er allur í hérna, fyrir stykkinu. Og svo náttúrulega byrja ég að nota þennan inn í hérna, menn er ennþá svo marga lykkjur. En þetta eru jafn stóru hlutar sem ég er með, þennan hérna og þennan hérna. Þannig að ég byrja ermanar bara á þessum móhair og feita svo niður í þennan. Og ég hugsa að ég var ekki að hugsa hvort ég ætti að hafa, ermanar svona eða allaleg. Þessar eru allaleg. Ég er að spara að hafa þær alveg síðar af því að mér sýnist ég eiga gagn í það. Ég náttúrulega lagði bara upp með 3 hespur. Yfirleitt er þetta feit með 4 litum. En ég ákvað að leggja bara upp með 3. Þannig að ég ætla bara að sjá, ég ætla ekki að fara að bæta við gagni. Bara að því ég á ekki fleiri svona hespur en ekki að fara að bæta inn einhverjum öðrum lit. Þannig ég ætla bara að sjá hvað ég kemst langt með ermanar með þessu. Síðast ætla ég að sýna mitt Slipstravaganza. Ég er búin að tala og sýna allt annað sem ég ætla að tala um. Þannig að ef þið viljið alls ekki sjá neitt í Slipstravaganza þá getið þið alveg hætt bara að horfa og ég bara sé ykkur seinna. Ég var örugglega búin að sýna litina mína. Ég læt ykkur vita þegar ég fyrir að sýna sjálf. Vísbending 3 kom út á föstudaginn síðasta og síðasta vísbendingi kemur út núna bara eftir 2 daga. Ég var bara að byrja á vísbendingu 3 í gærkvöldi. Af því að ég var svolítið lengi að klára vísbendingu 2 af því ég er bara búin að vera dálítið mikið að laga til og raða inn í húsið mitt og eitthvað. Litinni sem ég valdi, ég er búin með eina hespu á aðalitnum og var að byrja á nr. 2. Þetta er aðaliturinn, hann heitir Vonar. Og þessast nýlegu litur í öðuslunni. Aukalitur 1
er þessi hérna sem heitir Hóværð. Hann er, já, ég ætlaði að gera meira af honum. Ég ætlaði að leita meira af Hóværð því hann er uppseldur. Augleit 2 er þessi hérna Kórall. Hann er held ég til í vefslunni. Og mér finnst hann æði. Og svo er Utopía aukalitu 3. Og ég man ekki, ég ætlaði að leita meira daginn. Nei. Jú, ég held hann sé til. Inn á vefslunni. Ég gæti aðeins verið að rugla því ég var að leita hann líka á meira en á hör fyrir Eddu. Allt á hreinu, EHF. Í dag var sko bókhaldsvinnadagur og að taka upp YouTube þátt, þannig að ég var að vinna í bókhaldinu fyrir hádegi. Ég er bara rétt byrjuð eins og segja á vísbendingu 3. Og ég var bara að halda áfram, ég er mjög ánægð með það og ég hlakka til að vita hvernig það endar. Ég er náttúrulega búin að kíkja á vísbendingu 3, þú veist, ég veit hvað kemur þar, en ég hlakka ógeðslega mikið til þess að kantinn. Ef ég vil ekki sá lítið undan, nú ætla ég að sýna. 1, 2 og. Svo, hérna er ég að byrja bara á vísbendingu 3 með aukaleit 3. Það er rétt byrjuð. Vísbendingu 2 tók mig alveg dágóðan tíma. En mjög ánægð með það. Þetta er náttúrulega hérna aukaleit 2. Og þetta er náttúrulega hérna byrjunin. Og ég er náttúrulega með þetta á, þú veist, bara, ég man ekki með testnúru eða eitthvað, þannig að allt krumpað hérna. Ég hlakka fáránlega mikið til að þvoða og strekkja. Sjáðu, þetta eru endalausir tíklar. Þetta eru endalausir tíklar. Það var líka endalaust prjón. Og ég veit að fleiri en ég voru að verða dálítið geðveikir á brugnuumferðunum. En þetta er mitt, Slip Stravaganza. Ég er rosalega ánægð með litina. Og það sé mjög margar útgáfur af því. Mér finnst líka ógeðslega flott þar sem að aðliturinn er ekki svona skarpur og blandast meira, þú veist. Það verður meira svona eitthvað svona eins og vatnslítamynd. Vatnslítamynd, olíumálverk. Æ, ég veit það ekki. En þetta er alveg ég. Búin að sýna það. Búin að setja það niður, teka ekki upp aftur. Það er auðvitað í töskunni sem hún Lilja, vinkona sem með, hún gerir svona töskur. Svo æðislega dítilinn hérna. Og svo sko líka, þú veist, hún er alveg svona klassi að utan, en svo sko fónýjasta partí inn í. Geggjaði töskundir hennar. Næst, já, ég laug nú, ef einhver er búinn að slökkva og missir af þessu, þá bara sorry. Því ég laugaði ykkur. Blákalt bara. Ég var ekki alveg búin. Ég ætlaði að segja ykkur að það kom út uppskrift daginn sem heitir Skylights. Setjum myndaðan hérna eftir Tanis, já Tanis Fæbarast, sem að hannaði þessa þessu. Og hún er geggjuð. Ég er að spá í að prjónana. Ég veit ég er búin að spá í að prjóna rosalega margt, en ég held að þessi sé næst á prjónana, alveg ándjóks. Hún er prjóna á prjón númer 8, bara geggjað svona dreip í henni, fellur bara svona, passar örugglega yfir allan andskotann. Og það sem ég nefnilega er að spá í er það að hún er í rauninni, hún notar eiginlega aran grófleika og mohair. Þú veist, þetta á að vera að koma út í sirka þessu ameríska chunky. Og það sem ég sá að ég geti gert var að ég geti notað prjóna saman 2 þræða fingering grófleika, bara þessu típiska sérleikandi, og 1 þráð mohair þá. Og mig langar, af því að hún er svona prjóna á stóra prjóna og fellur svona, þá langar mig að gera hana, ekkert endilega á þessum lit, ég er ekki búin að ákveða litinn, sko, úr meirinn og hör blöndunni. Og
hafa þá 2 þræði af þessu og 1 þráð af mohair saman út í gegnum peysuna. Ég held að það verði alveg sturlað. Og af því að mér langar svo að prjóna með þessu gati næst, og þá held ég alvörinu að þetta verði næsta verkefni. Já, og ég held að hún verði bara frekar fljótleg. Önnur sem ég var búin að setja í queueið hjá mér var, ég er ykkur kósí tímabili núna og skoða allt sem með, 3-földu gatni eða meira. Þá er ein sem heitir Lieblingssweater eftir Camille Wad sem kom út, nei, kannski var hann löngu, ég ætla að fann hana daginn og var mjög skotin í henni. Og þar er hún með nei, hún er örugglega bara nýlega útkomin, ég sá þetta örugglega á Instagram. Og hún er með 3 þræði af mohair og 1 þræði af DK-gatni, þannig að hún er alveg hnausþykk. Hún er með svona rúllukraga og er samt kannski of þétt fyrir mig. Hún er prjónuð á prjóna númer 6 með 1 af DK og 3 af mohair. Ég held, ég veit ekki hvort að mér finnst hún of stíf. En náttúrulega ef maður er með mjúkt gatt, skilurðu, þá er þetta ekkert, þá verður hún aldrei kannski mjög stíf, en ég er samt svona á báðum áttum. Ég myndi þurfa að gera prjónfestupröfu áður en ég myndi að æða í eitthvað svoleiðis verkefni. En mér finnst hún mjög falleg. Já. Ég er að spá í að segja þetta bara gott. Ég er að taka upp hérna, tek alltaf upp á síma minn að hann stendur hérna upp við segulbandstæki síðan, hvað ég segi, 1989, örugglega, eða fyrr. Þetta er örugglega jafn gamalt tæki og ég. Það er sýn ykkur það. Þessi press, það virkar maður bara íta play. Það virkaði í gær, það virkar enn. Það var með einhverja stæla. Fenguðu ekki smá undröku örugglega? Ég held það. Þetta er þetta umrædda herbergi sem ég var að tala um. Púlborð, geymsla, alls konar. Já, við vorum að taka til hérna. Ég sé ykkur bara alls konar. Takk í dag.